Johnny di masadu kivna ni avani adubu ma uthokte but sarini na mayamna kina moongda tori ma uvda leiriba mi dilayadana but bread mayam tu kirivani amuksu chong chong dana laaga munanda onsilaga maya kalauna karaga charage to ngasidia mi janinge matau adu uvda but dilayadana muthiga munanga du ngakpana kham thengle Johnny di magi wakhalda chage hairadi ma but manjani khallaga tawrini sida natana ngakta lepte pi iduga chong phandana lei amuksu uwa laudana lei munana hai masidi tombina tharakpa but soidana oiramkani tairen masa achauba ama puthoraaga ising khara tawraga kalli Johnny yam haina but amagi mathau pangthoi yamna wabagi mawong matauda mikuptuda fiding chongi mi dilairadana but bread fauba ngauruga jeli muthidu aswai chathoga kari manam nusidia koksu pubu ngamdrene but chingduna manam sidia thina tro mane thinamne Johnny na ngasai taikhiwa thi singdu ngasai khai loina kangsin kravani hojikti loina isingduna chotlaga manamna but amata leibu ngamdre ngauruga chele but amana hai masi thigi lai soidana oiramgani tongsangdo peri aigi isase thiriya virus ka changa chala khangdre yadre Johnny wa amata ngangde makut masadu tingthoklaga chage haibusidaki hen kidre munana chayama paiga lala sidala Johnny chong laga chatlaga ngek hek fami aduga mamitu koyot otlaga yengi machindasu murum soli kaino aibo kari dasano ngasi inumitse tawhaiba thabak nate aibu kari matawno mangla taibangla muthi khoidi butne na khallaga mantra kaya ama tawraga harine na thamibani tawribadu tongsangna lakna rai Tarzan nuaite do phabide do ekhoi ani koina rasiro Johnny du changsila aga mapukta kina thindatli aduga Tarzan gi maronda uwa tawi tongsang dukina masidi tawpangam babutni ne pharasu tholakpangam me ai question ge masi moigisu achowa puja ama tawnawa kanna langli but bread mayam duna chongmuka phanwaga uvada kiri sarupolang mayam ama yan dana thamli I machet chu tairi makhol mayam gadu tabangamde muthina toro tongsang kadai no poti ani du harau laklaka angamba akhoi pumna mak pangthok pangam labanina akhoi da power do sinabiro ani du na changsilaga potu lar thamlai munan mami lauthok laga kaino matum sidi kaino ha muthi su yengi sidi kaino noi potu purei haidane sidi phone ne Tanjadu da mobile du ring laklami isai gadu jingjong khonglami mahaktang du da mayam du mihulga mata yaunadre mi dilairadana but fawwa kochen chelaga lotli ngasigi matausi muthina sauna phone du laktana langki aduga sauna laurai nakhoi ani amkhana aina sintha piraroi aduga nakhoi gi nachinjaksu aina tharoi aduk thawaidaba khangoi noi munana nakoi loina chalo makoi gi puja thugai du chalo ai na ngasidagi nakoi da mapangal hena kannawa sakti piravani isu hajin punsin bagum thamlamba makoi fattava lai singdu machinjak lamna maya launa karga loina paikre tongsang du kappaga angamba handaktadi chance pibio ekhoi bungak pio pitruna ekhoi di potu adu oina poining dana hanna tu naga mata yengudre muthina namitu tangra namitu da chaisina thilura noi tongsang du khurmaga ngamoi ai mitang bi putadi ohin bigano munana chatlo hujimak aina noi anida pangal sakti sungpi piroi hanai hamuda adum ngaurga leyu chalo noi phat leithoga Johnny de yangai Johnny di tawriba mayam du ngakna yengdana lei munana masigi puchidi chatte kaigino he thawai miren Tarzan nang chalo moi bu maru phangna manghalu chalo
Johnny du mayagado launa karaga o kai marono khangdava mayam ma lolaga chong laga chatki machindasu tapna solai oima siramnida phare ai chelhaurage tungdagi tongsangna tamo tarjan ngai khuo chatmina se Johnny du fat onthoga yingai samfa bi but amaga sangtik sangwa but amaga lakpudu urai adu uvada Johnny di mau phaga dore ningdana hotana chenki mathong maramga amatta khangdakai Pictruna sigi putar transiti yam sati he tawba ngamba putni tongsangna ai masi koi ta bayadre somdana Henry du gyan mangdana leiri sonthangna va khonjelda tatana kauragli ipong khonjel duda gyan ngauruga mamitu tapna pangthorai machal gyan tarakpada mamitu noiraga yenglakpada magi nakanda leiriva but pret mayam du urai mana pairiva hi ai kalava haikru duna ngasai makai changba ngamdava oirami nipa Johnny nang kai lege magi khonjel du tavadagi makol thokna but pret mayam du nganglaga omsilai mana hugutpa matamdadi makhada ngasagi pottu mana nansilaga taraga leirami Henry du phat khungatli aduga mamit mana chejet usilaga kanna chelai lai fattava mayam dusu loina tanarai ma bu chadoibagi law khongdana tawrai asum lakpana yausilakle thongal dagi hauna pareng lengduna mami kaya leiramiba mayam du uvada Henry masadu nikpa hingalai chaplepi mamitu kanna usilaga sor sangna hondorai amuksu pumna maktu urai James Johnny Tombi mitku man asumna kiraga leiva yade haina amuk phattava layam dugi maraktuda chensilai Tombi mabu lakpa ngasaidagi yamna wana ngairibani mabu uvada lao ibungo matam si adre pungsi 13 helene baro lat khrabadi yararoi Henry chensilaga potu pirami aduga pupu Johnny di mitkuna nanga chatkibadaine kaidali hawrage ma Henry to pakatna khangde madu kibadai chenkibane aisu gyan tadadana ngaihak leirure mabu huji kaidali ramgani Tombina maikho mafam amada soidan leiramgani puja si mapung phana loisilaga thirasi puja do hounava Tombi du lepkhalai ibungo maninglomda oina chachilao nangna mayam ama ngakadovani ko angakpani nung sudana akhak arauga nungsit kana loire amuk toiva but prep lai fattaba mayam duna masakti uda lawbu khongbuga phibam singdu khanglak pangamdre yimthaki tingadu godonggarang dongdang thinba makoltana nilammi Tombina makhada kumtharakpada magi pochei singdu laknavu kanna tawri adubu changbadi ngamde mami oi kai oi loinamak leiri Henry da oina loina ki halai makhongdu thangba phawba thokidre peri tawraga pupua Tombina ki kano nangna dumna kirabadi moina nangbu namthava ngamni moina changba ngamdanava pot nangna pairibaduni phana hairavasu Henry di masadu kirami tapna inei makhutta haikru du paiba maramna oiraga karisu tawba ngamte but pret singdusu masakti uda khonjen tamaktai nungsitu kanman khivana masa phawba paithokadaba mali Tombina ibungo masi nangna tawro Henry makhutta haikru du thadoktana sumpaisilaga tawi karomdei no khanghaude nason pikna nakong sinja yaina tattana kaurai ipong nang aibu nungsi haibadai ipong aibu nungsi haibadai ne atuka Henry du phat leithoga yengai onthorakpa matamdadi kanasu leivu ude Tombina ibungo matam sia silaktre nangina thaudo amta tawo sintha lepkano Henry amuksu sangsilaga tawi mana yotu pairaga thava hek haubaga amuksu nungsirava tanik fa khonjelda thamoi mapa yauna laksinduna surga loinana kaurai ipong
Henry masadu swai laukhiba khangaude mamaidu phat leithoga yengi Henry gi midyeng tu sanbana ra khangde laptakna top na sana machu manbi ngorok ngova kuchuda amamba pumba manghal lagi matagum langtrik langna urai matau adu uvuda Henry masadu koktagi ton fauba tu chungkiwa khangaude masadu thak thak niklaga machinda solai machal tombina ibungo matam siadreni nangbo mitkhuna kovadasu tade amana kovadasu tade pura sakfam du uvudagi sumkhre makutta pairamba haikrudu leimaida taki mikup adudana ngasai makai maya launa kaduna charage matagum leramba phattaba layamdu omsilaga Henry bunamkhre tombi su changsilaga mana lairon sonaba torai adubu mana marai khatwa thoktrngai mabusu bhutpret mayamduna yalaga charage matagum tawrakli tombi makhutu de yenglai magi khoidok thamwa langduna laitin changdnava pairamba hi ai kallava sorelok kova potu lada targa yawrga lerami somdana James angaku phangna law khongduna kapli imungduda ima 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 aibu kanbiyo mitku masadu thak thak nikle tawriba matawduda ma karamna khong thangani haiwa gyan tadre yumlomdana James na kappaga lawribadu amuk yengai amuksu Henry da amuk yengi amaromdana machin mare fajilaga phamiba lai fattaba mayamdu nahan makhai tanja lumaga nang amutang dikhanna leiramba kaya amadi muthi khoigi butpret mayamdu loina omsinkhre mitkhudu gyan mangsilakle makoktu budi loksing pumba amat lakshin mangamde leimaida phamaga lei Henry su masaleng bangamda kaurakli mama hogolo hojik adumna leiba matam natie mitku tapna yengai amuksu phuk hogali aduga changsilakke tawi mana makhong hek thanguga James kappaga ima aige thawaiba mukta kanbiyo ima Henry na mama nate ma thawai ama changaga leibado kawono amana amukko lai fattaba mayamna kappa lawwa khongba tawriba mayamdu mitku makokdu kainoma tawkhre gyan mangna leimaida haitharaga targa leire Henry na mama se hogolo mama James tu manungdaki akiba fangna kanna lawga khakna nokli tombi di magi sor thatnawa kanna honakre maram asina ma phibam ma torakle adu uvada Henry pakatna pupu kaidorage tanjaduda utupho kaiho fairaga chonglaga laukhongga lai wa makhol aduda leiba butpret mayamdu khangdana loina chenthoi phibam adu uvada kiba ma phawi makutta chai ani pairaga una ho kaiho mathong maram amata khangde Henry da pharamba but mayamdu kidana loina chenthokre Henry di ma uvda mihun chekhatkre kappaga pupu butar janju lai aikhoi sibutare Jonina nipa ai Henry mamitu lauthoga hangoi nang oire manam sidia Jonina nipa masina tradi upai leitre ani du tombi ki manakta changsilai tombi di sor honba ngamda mayaka fauba thokidre Henry na pupu hogolo tombi makhutuna thillaga pujadu loisilo haina ingit tawrai Henry tu chensilaga magi mathok pangthoknawa tawri makutta haikrudu amuk paiba maramna laifataba singdu changba ngamde adubu magi akoibadadi makhuting thoaga ngaiduna leiri amadi mabu sumnava kauri kholiva khonjel kayadu amata takidre Johnny su tombi gi laitin changdanawa sorelokpu pirami tombina mabu payu haina makhutuna insilai aduga mitkhubu gyan tahalu haina ingit tawrai Johnny na mama se tabro gyan taru kaidroge mama mitku su tapna gyan lai aduga thabak tawram khudimak mana loina tai mitkhuna tapna hairei chalo ngasi ki nongan ringai pochai mayam se
नखोइना लोइना तुरेन थादरुसो मीना उख्रदी फिबम अमा तारोय चलो असुमने हेनरी का जोनी गदु पोचै सिंगदु बोरादा हालगा तुरेंदा थादबगी लाई जोनी दु खंगी किरकपदगी हेनरी की फुरितुदा यान यानदन लाई हेनरी ना जोनी दु लाक्तना इंथोई मिनाशिदी थिनम दुगा चलो साइदा जोनी दु कपगा अमु चेंसिलाई ngasi mihun gamta yaudrabni ko ai chin thirakani ngasi Henry na tumina leyu haibni nangbo mi tani lona tawriba thabak singse phagi nate ko makhoi su namdana turenda chatlaga pochai singdu thadarami aduga moina tung onthorakpada amuba mami ama leivdu urai Henry du hotana chelai Johnny su madu uvada kappaga tanarai nipa ngai ko haibni nangbo ai siauro hairo ha Johnny की मतुंगदा भूतुना तानारकपगी मखोल तारई अदुगा तपना हाइरई नाइखोने हिमा मता मनिने तमना बगा नंगहौदेमी Johnny दु लाउ लाउदना होतना चेलई अनिदुना युम यौरकपदा ओइरमलिबा फिबमदु अंगकपनी जेम्सना तोंबीबु मंगकतु चप्पगा मेटखाइरमी मिटखुना खामनवा कन्ना होनरी इबुंगा नका दुमाइ तौनो पुपुदा तौगनो थादोसे जेम्स तो पूरा फिवम मम तौख्रे अकीब फंगना सप्त्र कयागा लोइनना ममावु लाक्तना इंथोरई मिटखुसु लेमाइदा तुसिली अदुबु लाइवक थीवा हाइगद्रा नुंगदे सिंदुना मकोक्तु इंगक्ता ngaire ngaihaktangdi gyan mangkhre तौरिबा मतौ अदुदा अनिदु लोना लुमगा लei masadu kivna sumnikle Johnina nipa kaino ngasi thengdariba mayamsibo aikhoi chenhobuna fadau manslei Henry na tumina leyu haina ingit tawi karomdagino khanghaude sahumga loinana fanchong slei anidu khongfrek khangna lauruga hotana cheli oima James akiba fangna noglei aduga amuksu swai mangthi karomdano khanghaudre anidu chensilaglaga tombi pu kowi pupu pupu एखोई की थवाई दि कलो जेम्स सु कनो मतौ ख्रि पुपो तोंबी दि करी मत कौवा ngang ब सकपा अमत ताखिद्रे अदुगी फिवम दुदा करी बु तौगनि हाइवा ज्ञान ताद्रे अनिदो मसक्ति उदा अमंबा दुदा सोरो सोरो तौवि खोंजेलसु तारई सिद नतना मची मचीदा नोपगी मखोल कयासु तारकलमी मखोगी तुंगमांगदा तारिव खोंजेल दुगी मथक्ता नुंसितकी साहुम खरा खरा तौरगा मी चेनबगी खोंजेलसु तारअमी अनिदु ममित मना लौथोगा पोयंग येंगी मखुत अनिदु कन्ना वाइसिनरगा फोन गी लाइट तु खपम्मी जोनी दु कपलगा निपा इकोय के दौदोय नो जिपो हेनरी ना नंग सागी पोतुदी पाइव नत्रो जोनी ना पाए सी हायरगा जब लेपख्रे मागी तुंगदा सोर चाउन चाउन होलगा मी अमना साउन लेपगी सानिन पीबगुम तौरकली अदु तावदा जोनी ममित मना युख्रे थवाई फाउबा मपान थोखिवगा चप मानख्रे हेनरी सु पुमनमक तारिवनी कीवना लोरे ममितु जजेट उसिलगा मागी वखलदा अमुक्तंगदि येंगे हाइना चप युंगना खनख्रे याम थुनमक फट लैथोगा लाइटु कापसिली अंगकपनी जेम्स ममित मना लौथोगा अकीब फंगना मया कारगा साउना येंगलगा लेरमी हेनरी ने जोनीवु फट चिंगथोई अनिदु अमुक उपगा ताई मोय अनीना कीना तपना लैथोगा यंगई मतमदुददी कनासु लेरमद्रे नुंसितकी साहुंगो लोइनना नोकपगी खोंजेल तमक तारई गुरु पूर्णिमा गी नुमितनि हाइबबु ngasai makhai amuba nongna pukmammamna kupsinduna thamlamba thajasु amamba pumnamakpu kokhallage manghallage matagum fajaraba masek mangan ga loinana thorakli aduna pumnamak uwa fangle hojikti thabalgi mangal aduda yum mathakta kanano ama makhoide yamna munna yenglaga hangat handa chatlibadu urai Johnny du kappaga nipa kaino adaise kainom tawre Henry su masadu akiba pakhatpa mayamduna kappa ama yaudi aikoi bu kamaina yumda handoino Johnny na ayengdi ay amta khangde yum halani aisni ai soidana talaktuda mitkhudu tapna mamit singlai machinda tapna solai ibungo ibung baba anidu phatpai silai aduga mama tabro mama se hugolo mit pango mama mitkhudu
ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗꯨ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯄꯨꯁꯦ ꯃꯥ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯤꯠꯈꯨꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯤꯠꯈꯨꯗꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯄꯥꯄꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ ꯃꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯨ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯄꯥꯕꯥ ꯅꯃꯧꯅꯁꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯦ ꯄꯥꯕꯥ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯤꯡꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌా ꯎꯠꯂꯛꯂꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯚꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯂꯦ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ